Autoridade RAEOA liuhusi asesór trata asuntu sosiál kuarta ne'e apoia nesesidade bázika hanesan foos, Supermi, ikan lata, susu, fore-mungu no hahán seluk tan, inklui ekipamentu peskadór, bakpit laek, uma-kain 74 iha bairru Naktuka, suku Been-Uf, sub-rejiaun Nitibe. Asesór ba Prezidente Autoridade RAEOA trata asuntu sosiál, Agostinho Kaet, informa, asaun sosiál ne'e hetan apoiu direta husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun no Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ho objetivu atu kontribui atinje programa Menus Pobreza iha Oekusi. Tan ne'e, nia fó hanoin ba benefisiáriu sira nesesidade bázika ne'ebé simu ona labele fa'an tutan, maibé uza ba konsumu uma laran. Ami mai atende imi-nia pedidu. Pedidu husi bairru Naktuka ba autoridade atu bele apoiu foos. Imi-nia lista tama iha ne'ebá ne'e, ema 74, 74 KK tama ba ami, ba autoridade, husu atu apoiu. Ne'ebé ami mai iha ne'e, lori ida-ne'e, sasán sira-ne'e, ita hetan apoiu husi Ministériu Solidariedade Sosiál, no mós balun ida-ne'e mai husi ita-nia Avó Ramos. Sira mai entrega ba autoridade, autoridade liuhusi Asesoria Asuntus Sosiais, koordena ho autoridade lokál sira, ne'e mak ohin ita mai fahe sasán sira-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e ami entrega ba ita-boot sira, atu bele aguenta imi-nia vida, moris, ne'e ka, ne'e para imi bele haree imi-nia servisu. Labele, ida-ne'e la'ós atu fa'an, ida-ne'e atu uza ba imi-nia konsumu loroloron. Iha biban ne'e Octaviano Falo ho Berta Tola nu'udar benefisiáriu husi bairru Naktuka hato'o agradese ba governu liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hamutuk ho autoridade RAEOA bele apoia atu hakmaan sofrimentu nesesidade família. Sente orgullu tebes ba sosiál ho be autoridade mai fó apoiu ba nesesidade bázika ba komunidade. Ho karón ida, ami la seidauk loke atu haree, depois ho mantel, depois buti ida ho foos karón ida. Ami sente orgullu tebes ba husi autoridade RAEOA, bele apoiu nesesidade bázika. Ain-dila. Frente namnau kai. Ha'u kontente tanba governu hanoin ami. Fó ai-han ba ami hanesan kbiit laek atu uza ba konsumu moris loroloron nian. Entretantu, tuir dadus durante ne'e, autoridade RAEOA liuhusi asesór trata asuntu sosiál apoia ona benefisiáriu hamutuk uma-kain 300 resin, alvu ba família kbiit laek, no atividade ne'e sei iha kontinuasaun ba suku sira seluk iha territóriu Oekusi.